home, dom, house, dom, apartment, mieszkanie, room, pokój, bedroom, sypialnia, living room, salon, bathroom, łazienka, hallway, korytarz, balcony, balkon, garden, ogród, backyard, tylne podwórko, door, drzwi, window, okno, floor, podłoga, ceiling, sufit, wall, ściana, stairs, schody, roof, dach, garage, garaż, parking, parking, fence, płot, gate, brama, table, stół, chair, krzesło, sofa, sofa, bed, łóżko, closet, szafa, shelf, półka, desk, biurko, armchair, fotel, mirror, lustro, lamp, lampa, dom, home, dom, house, mieszkanie, apartment, pokój, room, sypialnia, bedroom, salon, living room, łazienka, bathroom, korytarz, hallway, balkon, balcony, ogród,
garden, Tylne podwórko. backyard, Drzwi. door, Okno. window, Podłoga. floor, Sufit. ceiling, Ściana. wall, Schody. stairs, Dach. roof, Garaż. garage, Parking. parking, Płot. fence, Brama. gate, Stół. table, Krzesło. chair, Sofa. sofa, Łóżko. bed, Szafa. closet, Półka. shelf, Biurko. desk, Fotel. armchair, Lustro. mirror, Lampa. lamp,